Hi everyone, thanks for spending time to join our Audio University webinar this afternoon. In this webinar, I will use mixed language, but I will use bahasa and a little bit of English. Dengan ini, saya berharap kalian dapat mengerti dengan lebih baik lagi. Without further ado, let's get started. Seperti yang anda tahu, topik pada hari ini adalah audio solution for mosques. Saya dapat tahu bahawa kebanyakan masjid menghadapi masalah dalam perkara ini, di mana seringkali kita tidak tahu bagaimana mahu bermula dalam desain satu sound system yang lengkap dan juga yang sesuai untuk masjid kita. Kita tidak tahu apa peralatan yang perlu dan tidak tahu apa yang lebih penting dalam sound system. Usai bimbang, hari ini saya akan berkongsi sedikit dan saya berharap ia dapat membantu anda untuk membuat pilihan yang lebih baik. Okey, sebelum kita mula desain, kita perlu memberi perhatian kepada 3 perkara ini yang kita perlu membuat pertimbangan, iaitu how big is the hall, how many zone and how many input. Dalam perkara how big is the hall, ia merujuk kepada berapa kapasiti dan juga saiz dewan tersebut. Adakah dewan itu boleh menampung seramai 100-200 orang ataupun 400-500 orang ataupun sampai mencecah 1,000 orang. Dan how many zone pula merujuk kepada berapa kawasan yang perlu pengasingan suara, di mana seperti main hall, koridor dan tataran. Dan juga how many input adalah berapa mic yang kita perlukan dalam masjid kita. Okey, sebagai contoh, di sini saya ada satu contoh di mana satu masjid ada main area, di mana main hall dia, dan juga ada koridor dan juga tataran. So kita dapat tahu bahawa masjid ini adalah mempunyai 3 zone. Dan juga selepas itu kita dapat tahu zone, kita perlu tahu berapa besar kawasan tersebut. Dan kita ambil satu contoh, main area ini adalah berukuran 30 meter kali 30 meter. Alright, setelah kita mendapat informasi ini, langkah seterusnya yang kita perlu buat adalah membuat pilihan speaker. Kita perlu memilih speaker manakah yang lebih sesuai untuk menampung kelebaran hall ini, ataupun how big is the hall. Dan kita perlu consider speaker type. Dalam pasaran Malaysia ataupun di mana-mana mempunyai pelbagai jenis speaker. Alright, ada yang kecil, ada yang besar, dan tetapi speaker yang kita perlu memberi perhatian di sini adalah speaker 100 watt line dan juga low impedance speaker. Apakah perbezaan kedua-dua speaker ini? Mungkin ramai yang sudah tahu secara teknikal apa perbezaan dua speaker ini. Tetapi mari kita melihat apakah pros and cons terhadap 100 watt line dan juga low impedance speaker. Okay, 100 watt line versus 8 ohm speaker. Dalam 100 watt line, kualiti suara dia berkurang. Bukannya buruk, tetapi kurang compare dengan low impedance. Dan juga pilihan speakernya sangat terbatas. Terbatas maksudnya bukan kebanyakan brand yang besar-besar tidak mengeluarkan speaker 100 watt line. Oleh sebab itu, pilihan speaker kita menjadi lebih terhad. Dan secara automatik juga, pilihan amplifier pun sangat terbatas. Alright, tetapi kebaikan 100 watt line ini adalah pemasangan dia sangat mudah. Saya percaya ramai yang sudah tahu apa cara untuk memasang speaker ini, cuma kita perlukan loop kabel dari satu speaker ke speaker yang lain. Berbeza dengan 8 ohm speaker, di mana suara dia adalah lebih jelas. Dan pilihan speaker yang banyak jenis brand yang ada menghasilkan speaker 8 ohm ini ataupun low impedance. Dan pilihan amplifier pun banyak, tetapi kekurangannya adalah pemasangannya lebih rumit. Kita memerlukan sedikit pengetahuan teknikal untuk memasang dan untuk mendesain sound system yang menggunakan low impedance speaker. Tetapi kita juga ada pilihan untuk menggunakan active speaker, di mana amplifier sudah pun built-in di dalam speaker kita. Oleh itu kita tidak perlu memikir apakah amplifier yang sesuai untuk speaker kita. Tetapi pada hari ini kita tidak akan membahas tentang active speaker, dan kita akan membahas active speaker ini dalam sesi webinar kami yang lain.
Okey, setelah kita membuat keputusan bahawa kita mau menggunakan 100 watt line speaker ataupun low impedance speaker, masih lagi ada banyak jenis lagi 100 watt line speaker, banyak jenis lagi 8 ohm speaker ataupun low impedance speaker, di mana ada two main difference ataupun two main type dalam speaker adalah kita kategorikan sebagai point source dan juga line array style. Saya percaya ramai yang sudah pernah nampak kedua-dua jenis speaker ini di mana-mana pun, di lampangan terbang, di shopping mall ataupun cafe, restoran maupun di masjid. Dan apakah perbezaan dua speaker ini? Adakah setakat luaran ataupun setakat desain? Adakah suara dia berbeza? Mari kita melihat kedua-dua speaker ini. Apakah perbezaan between point source dan line array speaker? Alright. Kebanyakan masjid dia menghadapi masalah yang sama, iaitu echo ataupun kita panggil gema. Kerana rekaan masjid yang mempunyai dom yang tinggi. Kan? Kita semua tahu bahawa jika ceiling yang tinggi akan mempunyai potensi untuk gema itu lebih banyak. Apabila gema, maka suara ataupun bunyi yang dihasilkan oleh speaker menjadi tidak jelas. Dan untuk mengatasi masalah ini, kita perlu membuat acoustic treatment untuk letak spa, letak cloud, semua itu, bass trap, semua itu. Tetapi semua kita tahu bahawa cost untuk membuat acoustic treatment ini adalah sangat-sangat tinggi. Kan? Bukan itu sahaja, ia juga akan menjejaskan desain masjid tersebut. Seperti yang kita tahu, masjid ada mempunyai desain-desain yang tersendiri. Dengan kita install the acoustic treatment, dia akan menjejaskan reka bentuk masjid itu, dan ramai membuat keputusan untuk tidak melakukannya, untuk tidak menginstall acoustic treatment. Okay. Dalam perkara ini, dalam situasi ini, bila ceiling yang lagi tinggi dan juga ada gema, di sinilah kita dapat melihat perbezaan antara point source dan juga line array speaker. Okay. Salah satu punca echo adalah disebabkan oleh speaker coverage kita. Okay, coverage kita. Mari kita lihat gambar ini, di mana speaker point source digunakan di sini. Disebabkan coverage speaker yang lebar, bunyi speaker akan travel ke atas ceiling dan ke bawah, dan akan berlakunya apa yang kita katakan deflection atau pantulan bunyi. Nah, apabila adanya reflection, audience akan dapat mendengar bunyi dari berbagai arah dan menjadikan bunyi itu tidak jelas. Dan audience akan berasa tidak selesa sehingga mau meninggalkan tempat itu. Okey, lama-kelamaan kita dapat dengar, so what's the point we stay, kan? Kita balik sajalah, kita tak mau dengar sebab bunyi pun tak jelas, tak dengar apa-apa. So kita pun rasa tak selesa. Dalam situasi ini, speaker point source adalah tidak sesuai digunakan. Seperti gambar di sini, kita melihat speaker direction dia reflection dari sini, dan orang yang di sini dan juga di sini dia confused itu bunyi dari mana, dari depan ke dari belakang. Okey, dan menjejaskan audio tidak clear. Okay. Dalam situasi, apakah speaker yang lebih sesuai untuk aplikasi ini? So, kita lihat pula line array speaker ini. Okay, line array adalah dilihat lebih sesuai untuk aplikasi ini ataupun desain ini. Sebab, ciri speaker line array ini dapat mempunyai vertical coverage yang lebih kecil. So, dia lebih kecil. Seperti gambar ini, ia dapat mengatasi masalah bunyi yang melantun ke bahagian ceiling dewan. Untuk reflection ke lantai pula, biasanya tidak menjadi masalah besar di masjid disebabkan masjid menggunakan kapet. Kan ramai, I think semua masjid menggunakan kapet untuk alas lantai mereka. Oleh itu, dia dapat mengurangkan reflection daripada bahagian lantai. Selain kapet juga, bila orang masuk ke dalam masjid, kita pun dapat absorb
the audio. So dia reflection dari lantai bukanlah masalah yang kita perlu memberi perhatian. Dia adalah dapat diselesaikan dengan benda-benda yang saya sudah cakapkan tadi. Oleh itu, speaker line array ini amatlah sesuai digunakan di masjid. Apabila audio kita tidak pergi ke atas, maka reflection yang di ceiling itu dapat dikurangkan. Dia tidak akan mengakibatkan echo yang berlebihan, yang mengakibatkannya suara yang tidak lebih jelas dan membuatkan audience kita dapat mendengar dengan lebih selesa lagi. Okay? Selain itu, mengapa speaker VXL dari Yamaha ini, Yamaha VXL adalah slim array, dia mempunyai throw distance yang jauh. Okay, dia memiliki throw distance yang jauh. Dengan ini kita dapat coverage yang lebih rata. Dan juga kita boleh mengurangkan bilangan speaker sekaligus kita dapat mengurangkan cost. Okay, mari kita melihat raja ini. Dengan menggunakan VXL 18 ini, coverage dia adalah sejauh 9.5 meter ataupun 31 feet. Dengan menggunakan VXL 116, coverage dia adalah 13.5 meter. Dia sangat jauh juga. Dan VXL 124 boleh mencecah sehingga 25 meter. Alright. Jika kita memulakan coverage yang lebih jauh seperti 30 meter, 40 meter, kita boleh menggabungkan dua biji speaker seperti berikut di sini. Okay, kita menggabungkan dua biji VXL 116 untuk mendapatkan distance 33 meter. Ia more than double of this amount. Dia lebih jauh lagi. Dan juga kalau kita combine VXL 24 and 16, upper and lower, atas bawah, kita mendapat ukuran 42 meter. Dan untuk dua biji VXL 24, kita mendapat 46 meter. Oleh itu, saya amat mencadangkan agar speaker line array menjadi pilihan anda di masjid. Ia memang dapat mengurangkan risiko echo yang berlebihan. Dan in the same time juga, kita boleh mendapat suara yang sedap, suara yang boleh have a good coverage of the whole area of your mosque. Dan untuk membantu kita membuat pilihan speaker juga, di Yamaha website kita mempunyai satu we call it a tools, a software, satu alat untuk membantu kita macam mana kita mengenal pasti apakah size speaker yang sesuai untuk venue kita, untuk masjid kita. We call it a selection assistant. Ia available in our website, free, of course free. Dalam selection assistant ini, kita dapat mengira berapa biji speaker yang kita perlu. Okay? Ini adalah gambaran dari selection assistant yang saya katakan tadi. Okay, dalam software ini, kita dapat melihat, kita boleh insert apakah model speaker untuk dijadikan percubaan. Okay, sebagai contoh, kita pakai VXL 124 dan kita mount ketinggiannya 1.5 daripada floor 1.5 dan juga kita set satu nearest audience yang berdekatan dengan speaker. The first line sitting paling dekat dengan speaker berapa jauh, iaitu 3 meter, dan berapa the final line of the audience adalah 10 meter. Okay, apabila kita letak semua informasi ini, automatically dia akan memberikan kita informasi ini. Okay, di mana dia akan memberikan berapa bacaan dB kita di dalam first row kita. Okay, kita dapat lihat di sini adalah 80 dB. Okay, dalam row yang paling hujung adalah 74.7. So kita dapat lihat bahawa dalam VXL 24 ini dia dapat cover more than 10 meter di sini sampai sini, tetapi bacaannya akan semakin menurun. Alright, bacaan semakin menurun, kita mempunyai pilihan sama ada kita mau tambah speaker di sini untuk this area, ataupun dewan memang tak sebesar macam ni, so kita tidak perlu menambah
speaker lagi. Alright, sekarang kita sudah tahu apakah perbezaan between point source dan juga line array speaker. Dan saya amat mencarankan bahawa Mazid menggunakan speaker jenis line array kerana dia dapat coverage yang baik dan juga dapat mengurangkan echo di dalam masjid. Okey, setelah kita tahu ukuran dewan dan juga berapa zone dan juga speaker yang kita perlu, the next thing yang kita perlu beri perhatian adalah power amplifier. Dalam power amplifier juga kita perlu mengenal pasti amplifier itu adalah untuk speaker low impedance ataupun untuk high impedance. Okey. Tadi kita telah membuat keputusan untuk memilih speaker low impedance di mana VXL adalah speaker low impedance. Oleh itu kita perlu berhati-hati untuk memilih jenis amplifier kita. Okey. Di sini kita dapat lihat model amplifier PX10 daripada Yamaha. Amplifier ini adalah built-in DSP. Built-in DSP yang basic untuk kita buat crossover, limiter, compressor dan EQ. Right? Dan kita juga dapat lihat kita ada volume knob di sini dan juga clip limiter indicator. Apabila kita mencecah level yang maksimum, dia akan kelip-kelip warna merah untuk bagi kita warning. Selain itu, amplifier ini juga mempunyai protection untuk apabila kita hit level yang sangat-sangat tinggi, dia akan ada protection, dia akan shut down amplifier itu untuk kasih rehat apabila dia sudah sejuk dan kita boleh on balik amplifier ini. Okay, so dalam amplifier ini dia tidak rumit. Biasanya dia tidak rumit, cuma ada beberapa button saja seperti volume control dan juga DSP. Dalam DSP ini dia sangat simple seperti yang saya katakan tadi, ada compressor, EQ, semua itu. Itu adalah untuk membantu kita tune speaker kita selaras dengan dewan kita. Di bahagian belakang pula dalam amplifier is very common, sangat standard, kita ada speaker terminal, speaker output untuk connect kepada speaker kita. Kita ada 3 jenis connector di sini dan juga of course kita ada input juga XLR dan juga jack. Okey, untuk pengetahuan PXM adalah amplifier jenis low impedance. Dia tidak boleh power up speaker jenis high impedance. Okey, untuk speaker high impedance kita memerlukan amplifier yang boleh drive high impedance speaker. Dari Yamaha pula kita mempunyai amplifier XMV series. Okay, XMV series. Okay, XMV ini dia banyak channel, dia more than 2 channel. Tadi PX10 tu dia hanya ada 2 channel. Dalam XMV pula dia ada 8 channel. So dia boleh drive lebih banyak zone dan juga lebih banyak speaker, of course. Dan seperti mana saya katakan tadi, amplifier biasanya interface dia sangat simple, hanya ada channel select and also volume control knob. So kita select channel A, volume berapa, select channel B, volume berapa. Dan juga dia sama juga ada alert indicator, sembarang error yang occur dalam amplifier ini dia akan menyala, berikan kita warning. Dan juga ini LED display untuk condition, untuk setting ke menu kita boleh menggunakan LED display ini untuk melihat setting kita. Okay, di bahagian belakang pula dia sedikit berbeza dengan PXM. Dia sebab utama adalah dia lebih banyak output untuk speaker terminal dan dia hanya ada satu pilihan saja. Tidak seperti PX, dia ada jack dan juga speakon output. Okay, di sini juga kita dapat lihat input connector dia adalah jenis Euroblock. Okay, yang warna hijau ni kita namakan dia Euroblock. Tadi yang PXM tu dia kita pakaikan jack ataupun XLR. Ini adalah sedikit perbezaan. Dan juga amplifier ini juga adalah jenis digital di mana dia boleh menerima signal daripada digital audio. Seperti dalam model ini kita dapat menerima signal daripada Dante interface. So kita boleh send signal daripada digital mixer
yang ada tante network, kita boleh send terus audio kita ke amplifier ini. Alright, I will not go into detail. Hari ini kita belajar yang asas sahaja, okay? So, tadi saya sudah mention bahawa amplifier ini boleh drive low impedance speaker dan juga high impedance speaker. Tetapi apakah step yang perlu kita buat supaya kita boleh mengubah impedance amplifier ini? Okay, di sini kita ada satu dip switch di mana kita boleh menukar impedance setting kita. Okay, let me just zoom inside here. Okay, dalam dip switch ini kita ada satu gambar raja di sini untuk give it a guide supaya kita tidak membuat kesilapan. So, every setting by 2 channel together. So, kalau contohnya kita perlukan satu channel untuk drive high impedance speaker, kita tidak boleh mentukar hanya channel A saja. Kita perlu tukar channel A and B. So, dia dua-dua sekali, kena tukar sekali. Okay, so that's why kita perlu kira bagus-bagus berapa 100 watt line speaker yang kita ada, berapa low impedance speaker yang kita ada. That's why kita buat pengiraan, sebelum kita purchase, kita perlu buat pengiraan berapa PJM, berapa speaker yang kita perlukan, berapa zone yang kita ada, supaya kita boleh membeli bilangan amplifier yang mencukupi, tidak berkurang dan juga tidak lebih. Okay, so overall dalam market ini kita hanya ada 2 jenis amplifier di mana iaitu 100 watt line amplifier dan juga low impedance amplifier. Okay, sedikit tips ataupun rule of thumb untuk memilih amplifier adalah amplifier output should equal or exceed 30% of speaker power rating. Kita jangan over terlebih sangat, jangan over double pula. Kalau kita memilih amplifier yang over, risiko speaker untuk pecah adalah sangat tinggi. Okay, seperti gambar ini. Okay, dia burn, the voice coil akan koyak, horn akan jadi keras, dan suspension akan koyak ataupun burn, akan hangus. Okay, so kita perlu buat pengiraan yang betul-betul teliti supaya kita tidak membuat kesilapan ini. Alright, that's why kita perlu belajar macam mana kita mau match speaker between speaker dan juga amplifier. Okay, matching speaker and amplifier. So sebelum kita membeli speaker yang kita inginkan, the next step is kita membuat pilihan amplifier. First kita mau pilih 100 watt line ataupun 8 ohm. Okay, so dalam setiap manufacturer apapun jenis jenama juga, dia ada spec sheet, we call it spec sheet yang panjang-panjang. Tetapi untuk memilih amplifier kita tidak perlu melihat semua itu. Kita hanya perlu beri perhatian kepada power rating kita. Okay, kebiasaannya power rating kita ada nampak 2, di mana ini adalah program power dan juga ini adalah maximum power. So, kita hanya beri perhatian kepada program power. Okay, setelah itu kita mencari amplifier yang boleh drive 8 ohm dan juga power rating dia sesuai kepada speaker kita. Ini 800 ngam-ngam. Okay, just nice. Kita boleh bagi minimum maksimum kepada 1000 watt. Kita boleh drive speaker kita. Tetapi risiko tanggung sendiri. Kita perlu berhati-hati. Kita jangan drive over sangat sampai speaker tu koyak ataupun burn. Okay, ini adalah tips yang sangat straightforward. Just make sure kita tengok RMS ni ataupun PGM dan juga amplifier power output dia. Okay, so kita sudah belajar jenis-jenis speaker dan juga amplifier yang sesuai. Alat yang seterusnya yang kita perlu beri perhatian adalah processor. Okay, dalam Yamaha kita ada MTX series processor. Okay, dalam MTX series kita ada 2 model, iaitu MTX3 dan juga MTX5. Kedua-dua processor ini mempunyai function dan feature yang sama, tetapi bilangan input-output yang berbeza. Okay, seperti yang kita lihat,
Dua-dua mempunyai powerful processing function. Kedua-dua pun mempunyai menggunakan K5 cabling, menggunakan protokol YDIF. Okey, dan juga ada onboard tante ini hanya kepada MTX5D. Okey, then Dugan Auto Mixer juga available in these two processor, di mana perbezaannya adalah MTX hanya ada 4 channel, manakala MTX5 ada 8 channel. Okey, kita ada SD memory card playback for both processor, dan juga kita boleh menggunakan apps kita untuk control kita punya processor ini. Ia juga compatible with AMF controller, tetapi function dia sangat limited lah. Kita tidak boleh like control EQ dia, kita hanya boleh control like on off the processor, turn on certain channel. Okay, untuk compatible dengan AMX dan Crestron ni memang boleh, tetapi dia punya function adalah limited. Okay, seperti yang saya katakan tadi, perbezaan yang ketara between MTX3 dan MTX5 adalah channel count, di mana MTX3 mempunyai 26 input, 8 output, manakala MTX5 ada total 34 input dan 16 output. Okay, di sini kita perlu membuat pengiraan berapa zone yang kita perlu. Kalau kita memerlukan 6 zone untuk masjid kita, so kita tidak perlu pergi kepada MTX5. MTX3 pun sudah cukup. Kita ada 8 matrix output untuk MTX3. Tetapi kalau kita ada masjid yang sangat besar, mempunyai zone yang lebih kepada 10, nah kita boleh menggunakan MTX5D sebagai pilihan kita. Okay. Okay, dalam masjid kebiasaannya kita akan buat zoning seperti main area, koridor dan tataran. Oleh itu, kita sangat memerlukan prosesor untuk mengasingkan zone 1, zone 2, zone 3. Okey, mengapa kita perlukan ada zone? Sebab pertama adalah area size adalah berbeza, dan maybe kita mahukan zone ini lebih kuat bunyi dia, tetapi zone area ini lebih kurang sebab dia di luar sudah tidak mau mengganggu penduduk-penduduk yang di kawasan tersebut. Dan maybe kawasan zone 3 perlu kuat sikit sebab dia adalah kawasan yang lebih besar. Oleh itu, dengan menggunakan prosesor, kita boleh memprogramkan level in certain area dia berbeza. Ada yang tinggi, ada yang soft, ada yang just nice. Tetapi source of the signal is the same, dari mixer yang sama juga. Tetapi output level dia berbeza. Itulah fungsi utama prosesor kita. Okey, dalam prosesor ini dia memang nampak rumit sikit, tetapi kita tidak perlu kacau dia hari-hari. Kita hanya perlu setting satu kali saja. Bila kita install, kita hanya setting satu kali dan kita tidak mau usik lagi. Okey, that's why kita boleh tengok dia punya interface ni sangat simple, sangat sikit button, hanya ada 3 button dan dia tidak ada fader untuk kontrol apa-apa. Okay, that's why it's designed not to always touch it every time we use our system. Okay, seperti yang saya mention tadi, kita ada 8 channel mic input, 4 channel line dan juga 16 channel daripada digital input. Okay, dalam prosesor ini kita juga ada fungsi-fungsi seperti sebuah mixer, di mana kita ada preamp, EQ, gate compressor, FBX ni adalah feedback suppressor. Kita boleh mengurangkan feedback yang sering terjadi di masjid, dan juga kita ada AGC dan juga Dugan Auto Mixer. Okey, dan dalam output ini juga kita ada prosesor yang sangat powerful, di mana kita boleh EQ setiap output kita. Sebab kita punya area lain kan, tadi kita ada main area, koridor, bunyi speaker yang sama, tetapi dalam area yang berbeza, bunyi dia adalah ada kelainan sikit. Dengan menggunakan prosesor, kita dapat tune speaker tu dengan sesuai agar audience dapat dengar dengan baik lagi. Okey, untuk analog output dia ada 8 channel, digital output ada 16 channel. Okey, saya tidak akan go in detail for processor sebab dia mengambil masa 1 hari training untuk lebih memahami kepada prosesor ini. Dan
saya mengulangi lagi, prosesor ini tidak perlu diusik hari-hari. Dia hanya buat sekali saja masa kita buat installation. Okey. Benda yang kita usik hari-hari bila kita on off, kita perlu usik adalah mixer. Okey. Saya percaya ramai yang kita tahu atau juga pernah pakai mixer. Okey. Untuk perkongsian pada petang ini, saya menggunakan mixer Yamaha MG series. Okey, di mana I think ramai yang sudah tahu, ramai juga yang pernah pakai Yamaha MG mixer ini. Okey, model untuk perkongsian pada petang ini adalah MG 20XU, di mana ia adalah model yang terbesar daripada MG series kita. Okey, so untuk membuat pilihan mixer, perkara pertama yang kita always to remember untuk membuat pertimbangan adalah berapa input yang kita ada. Okey, untuk melihat input yang kita ada, ya untuk analog mixer kita tidak boleh mengikut model name. Sebab MG20 memang ada 20 channel, tetapi bukan 20 channel mic input. That's why kita kena always check the spec dan always check the photo of the product of this MG mixer. Okay. Sebagai contoh di sini kita lihat MG20 memang ada 20 channel, tetapi bukan 20 channel mic input. Okay, di sini kita dapat lihat satu channel sampai sini, channel ke-12 ada 12 mic input dan juga tambah lagi 4. So total 16 saja, 16 channel. Okay, macam mana kita boleh dapat angka 20 ini? Sebab dalam last 4 channel ini, dia bukan channel mono, dia channel stereo. So channel stereo bermaksud kita ada 2 channel input, left and right signal. Okay, cuma dia pakai pilihan, kamu boleh pakai XLR input ataupun jack input. Kalau jack input, dia stereo channel. So we count it as 2 channel. So 12 tambah 8 channel is 20 channel. Nah, di sinilah kita mendapat angka 20 channel. Okay. Alright, now let's have a closer look on this MG mixer. Okay, mixer consists of 2 main section, di mana mixer ini terbagi kepada 2 bahagian, iaitu channel strip section dan juga master section, iaitu output. So apabila kita input satu channel, dia kebiasaannya kita akan input dari kiri dan dia akan keluar daripada bahagian kanan, iaitu main fader up, dan audio akan keluar daripada output port. Alright, mixer ni every input channel has the same control. Okay, channel 1, channel 2, channel 3, channel 4, semua channel adalah mempunyai fungsi yang sama. Once you learn how to control one channel, you will know how to control every channel, no matter how many there are. Tak kira lah mixer ini ada 20 channel ke 30 channel ataupun 40 channel. Semua knob ataupun parameternya sama. Okey, mari kita lihat dengan lebih dekat lagi. Okey, dalam MG mixer ini kita ada mic and line input. Okey, kita ada XLR combo jack. Ini kita namakan combo jack. Dalam MG mixer ini, the input connector receive the signal from different sound source. It can receive signal daripada microphone dan juga CD player ataupun keyboard dan gitar. Okay, so kalau kita masukkan microphone, kita boleh cucuk directly XLR dan juga untuk instrumen kita boleh cucuk directly pakai quarter inch jack. We don't need to have any converter, kita boleh cucuk masuk dalam situ. Okay, there is a pads level. Kalau the signal is too loud, normally for line level, you can just press this one, it will automatically reduce by 26 dB. Dan juga ada high pass filter di sini, di mana bila kita tekan high pass filter ini, dia akan cut all the low frequency. Low frequency yang rendah akan dipotong. So the second thing that we need to see on the mixer is gain. Okay, this is the first volume control for the channel called gain or PM. Okay, ini adalah satu knob yang kita perlu beri perhatian semasa kita input satu mikrofon. Okay, menurut gambar di sini, ia adalah sedikit tips ataupun guide macam mana kita set level kita
dalam gain structure kita. So untuk instrumen line level, kebanyakannya kita tidak melebihi 12 o'clock, jam 12, dan Walker mic normally jam 1, jam 2 is depend how further you are from the microphone. To increase the input level, turn the control clockwise, and you can reduce the input level by turning it control counterclockwise. Okay, just pusing kiri kanan. Kalau nak tambah, kita pusing ke kanan. Nak kurangkan, kita pusing ke kiri. Let us move on to the equalizer section, kepada bahagian EQ. Using an EQ is like mostly method of training your ear to find a problem frequency, untuk mencari frekuensi yang ada masalah. Okay, it's best not to overuse it. Jangan kita overuse it. Small move usually give a best result. Kita jangan boost terlalu banyak ataupun cut terlalu banyak. Kita perlu tube dengan perlahan agar kita boleh mendapat result yang terbaik. Because when you boost too much, you will also boost the noise. Contohnya kita tambah sikit high, tambah kita sedari, kita juga menambahkan noise floor. So bila kita ada noise floor, bunyi tidak akan jelas dan juga akan mengakibatkan audience merasa tidak selesa. Okay, ini berlaku sebab anytime you boost, you raise the overall level of the signal. So when you raise the level too much, you can cause the mixer to be distorted. Akan pecah, bunyinya akan pecah. All signal have some noise. Semua signal yang kita input dalam mixer ni ada noise. Biasanya dia tidak kedengaran tetapi ada. So when you boost anything, kita boost gain ke, EQ ke, you also will boost the noise. Kita akan meningkatkan noise level itu. So that another reason why cutting is such a good thing. That's why biasa saya gunakan EQ, saya jarang boost. Saya akan kebanyakan kali saya pakai cut. Okay, generally speaking, channel EQ control should be kept as close to flat. Kita mencuba sedaya upaya untuk mengekalkan EQ tu flat. Dalam analog kita pastikan dia cuba untuk kekalkan dia di posisi jam 12, especially on the mic channel. Okay, kita tidak mau menambah noise kepada input kita. Alright. Okay, the next, aux. Aux stand for auxiliary dalam bahasa Inggeris, is act as an alternative route to input signal. So aux, this allow you to send signal to other destination such as stage monitor ataupun external effect unit. So dalam MG20XU ini kita ada 3 aux send, di mana bermaksud kita boleh hantar 3 stage monitor. Tapi berikan perhatian kepada button pre ini. Pre bermaksudnya sebelum, pre-fader, sebelum fader. Bermaksud sebelum fader ini naik ke atas, audio sudah pun send ke monitor. Alright, apabila kita tidak tekan fader, button ini, dia menjadi post fader. Post fader bermakna kalau fader ini tidak naik, audio tidak akan ke monitor. Ini terpulang kepada user. Sama ada mereka mau menggunakan pre ataupun post. Sama ada mereka mau menggunakan fader ini untuk kontrol semua output ataupun tidak. Ini tidak ada rule of satu peraturan kita masih mau use pause or pre. Ini adalah terpulang kepada user. Some people, they want to have pause for the music playback. Bila fader turun, dalam house ataupun monitor pun dia tidak ada bunyi sebab fader sudah turun. And when we use pre, di mana performer itu ataupun imam dalam masjid itu dia mahu speaker monitor dia kuat, tetapi bunyi di dalam main hall sudah pun mencukupi. So kita perlukan mengasingkan kedua-dua setting ini. Monitor lebih kuat, tetapi dalam house, dalam main hall kita kasih kurangkan. Di situlah kita menggunakan pre-fader supaya kita ada level yang berbeza di antara front of house dan juga monitor. Right? I hope I make it clear. Okay. The next button that we want to see here is effect send.
Okay, effect send. Okay, dalam MG, X, model X adalah built-in effect. Okay, seperti echo, reverb, flanger, semua tu kita kategorikan sebagai reverb. Okay, dalam sini, button warna putih ini, turn this control to adjust the level of the signal send to the built-in effect. Okay, berapa banyak level yang kita mau send, contohnya mic ini, ke effect, kita just pusingkan knob itu sahaja. Kalau kita mau banyak, kita pusingkan ke kanan dengan lebih banyak. Kalau kita mau kurangkan, pusing balik ke kiri. Okay, seperti mana di masjid kita normally kita pakai reverb effect to get the atmosphere lain sikit bila kita mengaji. So, this simple MG mixer juga mempunyai efek yang anda perlukan dalam kegunaan kalian. Okay, the next function that is, we call it a pan control. Pan control ini sangat senang dipahami. Pan stand for panorama, okay, ataupun kita katakan balance. Balance ni sama ada bunyi itu kita mau kasih dia more to the left side or to the right side. So kita just pan it. Okay, kalau kita mau mic ini, serta mic ini mau pan ke speaker sebelah kiri, kita just pusing knob itu ke sebelah kiri. Kalau mau ke kanan, kita pusingkan ke kanan sahaja. So as simple as that. Alright. The next button that we can see in the MG mixer is PFL switch. Okay, PFL stand for pre-fader listen. Okay, bila kita perlu menggunakan function ini adalah bila kita sudah mute mikrofon itu dan kita mau kasih on balik. Sebelum kita kasih on, kita tidak pasti, oh itu mic betul ke tidak. Takut tersalah on mic, so kita boleh dengar dulu pakai headphone, ada phone jack dekat sini. So kita tekan ini pre-fader, jangan naikkan fader ini, kita tekan button ini, kita boleh dengar di headphone, oh ini mikrofon yang betul. Bila sudah pastikan mikrofon yang betul, baru kita slowly push up the fader. Okay, supaya kita tidak berlaku kesilapan turn on mic yang salah. Kita takut bila kita turn on mic yang salah, kebetulan pula orang yang pegang mic itu tekan pada speaker dan akan ada feedback. Okay, we always try to avoid ada feedback. Alright, and the next parameter that we want to see here is fader. Okay, fader, saya percaya semua orang tahu bahawa ini adalah fader. Okay, fungsi fader is to balance the volume of each channel with all the other four pleasing mix. Di mana contohnya kita ada dua mikrofon. Okay, dua-dua pengacara ataupun imam, dia ada suara yang berlainan. Ada suara yang ada yang kuat, ada yang soft. Kepada perempuan dia lebih soft. So fader ini boleh membring balance between these two channel. Contohnya ini dia punya original voice sudah kuat, kita perlu push lagi, kita kasih turunkan sahaja. Dan yang soft kita boleh tolong dia push. Bila dalam speaker kedua-dua mikrofon ini adalah sama level. Okay, I believe everyone know this function for fader. Dan juga kita seringkali kita nampak the red button switch here. Okay, the red button switch here means stereo switch, mean kita send signal ke fader merah ini. So this switch assign the channel signal to the stereo left and right pass. Bila kita tekan ini, dia akan send signal terus kepada channel master ini. Kalau kita releasekan, kita tak tekan, dia tidak akan send. Okay, audio ini akan stop di sini sahaja. So kita perlu tekan button ini untuk send ke main output. Main output akan send ke amplifier, dan amplifier akan send ke speaker. Alright, harap semua faham. And the next one is the 1-2 switch. 1-2 switch ini banyak orang confused dan banyak orang juga jarang menggunakannya sebab mereka kurang pasti apa function ini. Okay, 1-2 switch ini, this switch assign the channel signal to a group 1 and group 2. Okay, kalau kita pakai ini sebagai group,
Okey, contohnya kita ada 3 mikrofon. Okey, kita sudah buat balancing yang seperti yang saya katakan tadi, ada yang kuat, ada yang soft. Tiba-tiba ada pengurusi datang, oh saya mau itu mic kasih pelan, kasih softkan mic tu. So it's difficult to control few channel dengan jari kita kan. So bila kita turunkan 4 channel, balancing dia lari sudah. The level maybe lari sudah. Ini yang sepatutnya kuat jadi soft sudah. So apabila kita assign to a group, okay, a group here, we can just control the format with one fader. Satu fader control 4 mic level. Dengan itu kita just turunkan mic sahaja. Alright, so it's easier compared to we control 4 channel with few finger here. Alright, harap kalian boleh faham. Dan juga selain waterproofing juga, switch 1, 2 ini juga kita boleh menghantar audio ini ke destinasi lain. Contohnya, kita ada ceramah. Ceramah ni maybe live stream. Live stream dia perlu level yang lain, level yang lebih kuat. Okay, so kita boleh send mic channel 1 ni, send ke stereo juga, dan send ke group 1, 2 juga di sini. Di mana kita tolak fader ini naik, okay, dia akan send ke laptop untuk streaming. So kita boleh control level dia. Perasingan dengan fader yang ini. Fader ini untuk house speaker, untuk main area, dan ini adalah untuk control kita punya live stream level. Okay, live stream level. So kita boleh mengimbangi audio, live stream pun boleh dengar dengan jelas. Okay, dan switch 3, 4 is the same function for with the 1, 2, cuma dia different grouping lah. So group 1, group 2, group 3, group 4. Okay, basically it's the same function. Okay, dengan sedikit perkongsian yang saya telah kongsikan terhadap MG Mixer ini dapat meningkatkan ilmu anda terhadap MG Mixer ini, dan harap dia dapat membantu anda untuk menggunakan mixer ini dengan lebih cermat dan lebih berhasil dan dapat menghasilkan suara yang lebih baik lagi. Okay, dalam sesi petang ini kita sudah go through about what type of speaker that you need untuk mosque, untuk masjid anda, dan juga which amplifier to choose untuk yang bersesuaian dengan speaker yang kita telah pilih. Dan juga kita juga belajar sedikit sebanyak tentang processor juga. Tidak banyak, at least kita tahu processor adalah untuk berfungsi kita untuk membuat zoning dalam aplikasi masjid ini. Processor ini kita boleh buat banyak perkara lagi. Okay, tetapi kita will go to the more in-depth in the processor on our next webinar session. Dan kita juga belajar tentang mixer, analog mixer most of the time. Okay, bila kita sudah mengenal pasti apa equipment yang kita mahu untuk design satu sound system yang lengkap, so kita sudah pilih speaker yang kita mahu, amplifier yang kita mahu, dan juga processor yang kita mahu, mixer yang kita mahu, kita perlu mencantumkan untuk menjadikan satu sistem. So ini saya akan share sedikit a guide how do we connect things together so that we can work out a total system for your mosque. Okay, equipment yang kita perlu dan juga sistem design example. Okay, ini sistem example yang untuk capacity 50 hingga 60 pax hall, di mana ini masjid yang bersaiz kecil lah seperti surau, yang memerlukan 4 speaker, 1 amplifier dan juga MG mixer. It's very straightforward. Just 4 piece of speaker, 1 amplifier, which is low impedance setup ini 8 ohm, di mana PX is the 8 ohm amplifier. Is good enough to power up this 4 speaker. Okay, and just a simple MG mixer, MG10 yang bersaiz kecil. Mengapa MG10? Sebab dewan yang kecil ini biasanya tidak mempunyai event yang rumit. Biasa hanya menggunakan 1 ataupun 2 microphone channel. So MG10 XU is good enough for this application. Manakala kalau kita nak design satu sistem yang untuk more packs, dewan yang lebih besar, kita boleh menggunakan cadangan ini. Okay, kita menggunakan VXL di mana dia lebih powerful, di mana dia boleh have a better straw distance daripada
depan sampai ke belakang dewan dengan more even coverage compared to the VXS speaker. Okay, dan kita maybe memerlukan VXL 18 ini untuk cover the back area so that we can have a better coverage dari depan sampai ke belakang. Okay, di situ kita memerlukan 2 amplifier power up and also 1 processor. Ini adalah untuk membuat setting pada 2 speaker ini. Kita memerlukan delay setting dan juga maybe some EQ untuk hasil bunyi yang lebih nyaman lagi. Sebab biasanya dewan untuk 1200 ini dia lebih besar sedikit, memerlukan sedikit tuning and calibration juga. Okay, dan juga masih yang lebih besar lagi, berkapasiti sehadap 200 hingga 400 ataupun sampai 500 600. Ini sistem yang lebih sesuai, di mana kita memerlukan lebih banyak lagi speaker. Okay, dengan 1 amplifier 4 channel untuk 4 output dan 8 speaker. Okay, kita boleh lihat bahawa dari sistem tadi yang lebih kecil, sederhana, dan sistem yang besar ini, perbezaannya tidak banyak. Hanya berbeza kepada bilangan speaker, berapa unit speaker yang kita perlukan. So kita jangan cakap, oh ini kita mau design untuk dewan yang besar, oh kita tak boleh sebab ini rumit. No. The only difference is the amount of speaker and the speaker type. Okay, kita boleh lihat kembali tadi. Kita ada amplifier dan juga speaker. Speaker berkurangan, kita ada processor. Tetapi untuk dewan lebih besar, we still using the same processor. Bertukar amplifier kita sebab mau lebih cemat, sebab kita ada 4 channel. Kita untuk boleh power up 8 speaker. Okay, this is how we become more creative on choosing amplifier. 2 PX3 boleh do the job, but we want to be smart. We want to save some space. We want to save rack space juga. This is why we opt to choose XMV 4 channel amplifier. Okay, senang kan? Tidak merumitkan. Bila kita mempunyai informasi dan knowledge yang telah saya kongsikan tadi, kita boleh mula belajar untuk design a simple system. It's not complicated. So we just need to make sure speaker kita betul, pilihan speaker kita betul, amplifier matching, dia match dengan speaker kita, dan juga processor is depend how complicated is your system, berapa zone kita perlu, adakah setiap zone menggunakan speaker yang berlainan, is it really need a lot of tuning, then we only consider processor. Okay, untuk dewan yang kecil yang tadi saya share, tidak perlu processor, just a 4 speaker and small place. Okay, processor hanya kita perlu insert into the system is when the system getting more complicated. Okay, processor juga boleh untuk speaker management. Kita manage speaker yang mana yang lebih kuat, speaker mana yang lebih soft. Alright. Okay, saya juga ingin berkongsi sedikit sebanyak projek yang telah menggunakan sistem Yamaha di Malaysia ini. Okay, project reference kita ada banyak Mazid telah menggunakan sistem solution daripada Yamaha. Saya hanya memberikan beberapa contoh di sini. This one is in Johor, Masjid Habib Hassan Al-Atas. Dia menggunakan speaker VXL. Dalam gambar ni, maybe ada yang nampak speaker tu, ada yang tidak. Let me just help you. The speaker is here. Di depan ada 2 biji. Okay, this is from the side view. So each side dia ada 2 biji. Dari left ada right, ada 2 biji. And this is from the view back. Here 1 biji, 1 biji di sini. Okay, and this is the speaker VXL. Dia panjang, slim. And this is the rack. We're using TF rack mixer. And also XMVM, MTX3 processor dan juga PXM. Di mana dia campur-campur amplifier. Okay, tidak salah. It's up to us as long as the amplifier is compatible, is matching with the speaker. Okay, project reference kedua adalah Masjid Taman Pulai.
dekat Pulau Johor. Okay, sistem yang mereka pilih adalah VXL juga, di mana dia install different size, ada yang 24, ada yang 16, ada yang 8, dan menggunakan prosesor MTX 5D di sini, MTX 5D, dan menggunakan XMV amplifier. Ini XMV 8 channel. Sebab dia Mazid ini dia menggunakan 8 zone, agak kreatif juga. Dia menggunakan mixer MGP16. Ini MGP16. Alright, this is the this is the VXL speaker 124. Dia lebih panjang. Okay. Alright, sampai sini saja perkongsian saya untuk petang ini dalam webinar Audio Solution for MOS. Saya berharap apa yang saya telah sampaikan ini dapat membantu anda untuk membuat penilaian yang lebih tepat dan pemilihan speaker, amplifier, processor, mixer dengan lebih cermat lagi. So, kita sudah mempunyai ilmu serba sedikit dan kita boleh membuat pilihan speaker yang lebih tepat lagi. Alright, jika kalian ada apa-apa soalan, boleh email kepada kami di dalam email ini, wydecmalaysia@music.yamaha.com. Just email us any inquiry, any support that you need, any demo you need that you want to demo in your MOS. Just contact us and we will arrange it for you. Alright, thank you once again for joining this webinar. Hope everyone stay safe and stay home. Thank you. In this video, we will explain some basic knowledge around column-type line array speakers. Generally, the commonly used point source speaker is likely to spread sound through both the vertical and horizontal planes. And with every doubling of distance, the surface area of the propagation front increases by a factor of 4. In other words, the sound intensity per unit area drops by a factor of 4, and the sound pressure level attenuates by 6 dB. On the other hand, a line array speaker is a speaker system that has multiple speaker units with the same characteristics, arranged vertically to emulate a linear acoustical source. The sound propagating from a line array speaker disperses very little in the vertical plane, and with every doubling of distance, the surface area of the propagation front increases by a factor of 2. In other words, the sound intensity per unit area drops by a factor of 2, and the sound pressure level attenuates by 3 dB. As a result, there are 3 advantages with a line array speaker. Firstly, a line array speaker can reinforce sound with consistent sound pressure. Since the sound pressure level of a line array attenuates by 3 dB for each doubling of distance, the sound pressure from a line array speaker is affected less by distance, allowing for clearer and more consistent sound reinforcement. As a result, ample sound pressure can be delivered to back of house without making front of stage excessively loud. Secondly, a line array speaker can reinforce clearer sound. The sound waves from a line array speaker disperse very little in the vertical plane, significantly reducing the amount of reflection from roof or floor surfaces. Therefore, undesirable reflection can be reduced, ensuring clearer sound reinforcement even in highly reverberant spaces. And thirdly, line array speakers are less prone to feedback. Line array speakers require less output energy when achieving a certain sound pressure at a specific distance. A microphone in close proximity to the array will only pick up the relatively small amount of energy from the closest speaker units. The total incoming energy will thus be considerably smaller, meaning that feedback is less likely to occur. In conclusion, we can see that a line array speaker has many advantages. And for more details, please refer to the white paper available on the Yamaha Pro Audio website. Thank you for watching.